さん、明けましておめでとうございます。Everybody again, Happy New 覚えた？ Year! 明けましておめでとうございます。おめでとうございます。Happy New Year! ね。さあ、皆さん、2020年です。We are in 2020. ね、これ合わせようね。高さね。OK, good. はい。ね、ミレニアムって湧いたのは2000年だよね。もう20年経っちゃった。So actually, the millennium was in 2000, so we have been, going on for 20 years since. だミレニアムベイビーがもう20歳なんですよ。And actually, the millennium babies among us are now 20. ね、アナウンスあったけど、来週の日曜は礼拝の中で成人を迎える方々祝福をお祈りします。And therefore, next week, as it was announced, we're going to pray for the millennium babies. 一丁羅を着てきてください。Therefore, please come, a little bit dressed up. お正月休み皆さんはどっか行きましたか？ How has your new year been? 実家に行った人、Who went back home? ね、旅行行った人、Who went to travel? ね、映画行った人、Who went to ね、 cinemas? 僕も昨日行きました、アナ雪2。I went to see that. ゲレンデ行った人、Who went to ski or to? いいですね。海行った人、 Who went to the beach or to the ocean? ひたすら寝てた人、 Some of you maybe just slept. いいですね。まあ明日からね、仕事という方も大勢だと思います。 But I mean, most of us probably from tomorrow we're gonna get into real life again, work. そろそろ通常のモード、通常のリズムにしていかないといけないですね。 Therefore, we have to get back to the normal rhythm of life. 僕も実家に行ったり、I went home to my family. 弟家族と時間過ごしたり、 And I spent time with my brother and with my family. おせち料理やお雑煮を食べてゆっくりしました。 And enjoy the traditional Japanese food like osechi and ozoni. さあ、お正月なので、お正月なぞなぞしたいと思います。And so I'd like to actually start with a little riddle about New Year. イングリッシュスピーカーだとちょっと分かりにくいかもしれません。 And ごめん maybe なさ for い。 you guys, like the English speakers, might be a 当 little てた bit 人にはお年 hard. 玉プレゼント。But so the riddle goes like this. お年玉プレゼントします。 Yeah, okay. いや So it's gonna be a riddle. はい。 And I'm gonna give a gift if you can find out what it い is. つもは一人で歩いているお坊さんが今日は二人で歩いて Okay, います。 this is a question. Usually there's は only い、スライド出ますか？ one monk walking, but on New Year's there are two monks. はい。 What いつ is もは it? 一人で歩いているお坊さんが今日は二人で歩いています。なぜでしょ Why? It's う？ a 分かった riddle. 人？ Who knows it? はい。おー、早い。あー、すごい。お正月。お正月。そのまんまです。お正月なんですね。はい、僕のメッセージが入った CD です。So that's my gift. A CD with my messages. あ、音楽も入ってますからね。まあ日本ではお正月といえばお寺神社初詣に行く人が多いわけです。Also, Osho means monk and two monks. And so normally we go, of course, to the temple at the New Year. でもこうして皆さん教会に来てくださって嬉しいです。 But I'm so happy that you are here today. 和尚さんじゃなくて牧師さんに会いに来てくれて嬉し But いです。 you don't go to see the Ojo-san, like the monk, but the pastor. 教会はね、12月のクリスマスだけじゃないんです。 And yeah, church is actually not just about Christmas. 2004年私この教会始まって以来、毎週礼拝にこだわってきました。 Since 2004, when we started this church, every year we had services. I mean, every week we had services. たとえ自前の街道がなくても礼拝することにこだわってきました。 And even we don't have our own place, but we were able to, worship every single week. 雨の日も、 Rainy days, 雪の日も、 days with snow, 昨年大きな台風があったけど嵐の日でも、 typhoon, stormy days. ね、今年も皆さんと礼拝できることを楽しみながら、喜びながら前進していきたいと思います。 And at the same way this year too, I'm looking forward to, keep worshiping with you. 1月1日の神殿礼拝でも話しましたが、 As I shared with you as well at the January 1st, 私は横浜だけじゃなくて、横須賀だったり湘南でも礼拝したいと願って祈ってます。 we really are praying and would like to start a worship service as well in Shonan and in Yokosuka. 皆さんもぜひ祈ってください。 Therefore, please pray. 協 Pray 力してく with だ us さい。 and 捧げてください。 join us and be willing to give for these two new churches. さあ今日から2月16日までの7週間、
新しい礼拝のシリーズです。 Now we're gonna start today with a new message series which is gonna go until February the 16th, リズムシリーズ。 and it's called the Rhythm series. 今日も私たちは神様への感謝と賛美をメロディーに乗せて歌いました。 And so today actually we're singing, together God's praises and worshiping Him. 音楽にはいろんな要素が必要です。 And I think when you sing, you need at least maybe 3 things. どんな要素が必要でしょうか？ What do we need? メロディー、 We need a melody, ハーモニー、 harmony, そしてリズム。 rhythm. これが三大要素と言われてます I ね。 mean, these 3 things we need to get, でリズムが大事なんです。 And rhythm is very important to get the song going. ダンスだってそうでしょ？ In dance, it's the same. リズムが大事でしょ？ It's very important when you dance. リズム感のないダンサー、 If you don't have the rhythm, it's very hard to dance. あまり見たことないですよね。 And I don't think there are dances without rhythm. ね、リズム感のないマイケル・ジャクソン、 I mean, Michael Jackson, あんまり見たくない。 without rhythm, it wouldn't be Michael Jackson. 音楽、ダンスに限らず、 So in all these things, songs and dance, you need rhythm. 体のリズム、体のリズ And ム、 so the rhythm of our body, 健康のリズム、生活のリズム、いろんなリズムがあって、 beside dance and song, so there are many rhythms like the rhythm of our body, the rhythm of our work. でそのリズムってとっても大事ですよね。 And I think these are very important things for our life. 例えば今年は東京オリンピックがありますね。 This year we're going to have Tokyo Olympics. でアスリートはやっぱりリズムを大事にしま And す。 when you read about athletes, actually, for them also rhythm is very important でそれをアスリートはルーティーンとも言うんですよね。 because they call that routine, their practice. 例えば野球のイチロ Ichiro ー、 san, ね、このリズムがあるわけですよ。 he has this rhythm or to get でラグ going. ビーだって五郎丸のこのリズムがあるわけです。 In rugby, there's also rhythm. ね、でこのリズムを大事にしていて、だからこそ彼は自分のリズムがある時はプレッシャーのかかる場面でも平静を保って練習してきた通りのパフォーマンスをすることができるわけです。 And because they have this rhythm, this routine, they can perform even under pressure well. で東京オリンピックで活躍が期待されているソフトボール日本代表で上野選手というね、もうベテランの選手いますね。 And there's actually Ueno-san, who is one of the professional softball players in Japan. で彼女は12年前、2008年の北京オリンピックでも大活躍した。 And actually 12 years ago at the Peking Olympics, she did as well. She did so well. 2日間で3試合投げたんです。 In 2 days, in 3 days, in 3 plays, she played 413 balls. そう、413球投げ抜いて金メダルに導いた。 And then actually, because she played these balls so well, she got the gold medal. で彼女が先日ね、テレビのインタビューで答えてるの僕見たんです。 And just recently, or last week, she gave an interview on TV. で彼女があることを言ってて僕驚いたんですけ And ど、 I was again surprised because she said, ピッチングのソフトボールはこうか、ピッチングの9割はリズムだって言ったんです。 so as she's a softball pitcher, she said 90% of pitching well in about softball is about rhythm. 名選手であればあるほどリズムというのを大事にするんでしょう。 Therefore, these actually top players, they practice their rhythm. Rhythm is very important for them. 逆に言うとね、リズムを狂わされると本来持っている自分の力を出すことができない、本来のパフォーマンスを発揮することができないということです。 Or to say it in other words, like if you lose your rhythm, you can't perform as good as you could have with rhythm. 今私たちは1年の一番最初の日曜日に立ってます。 We are now at the first service in 2020. 神様が与えてくださったこの2020年を最高に生きるために、最高のパフォーマンスを発揮するために私どうしたらいいのか。 And how do we want to live or go into 2020 to live that year to the fullest possible? リズムを大事にしていきたい。 I think we need to keep the rhythm or be careful about, protecting our 特 rhythm. に私たちの教会はチームで教会を立て上げていま And す。 as you know, New Hope is really about building church as a team. だから一人よがりに突っ走るリズムじゃなくて So it's not just about, my rhythm going this way, that way, みんなでリズムを合わせていく。 but it's about us being in the same rhythm 今 together. 日から2月16日まで7回シリーズ。 Therefore, we're going to have 7 messages about keeping the rhythm. 7というのは聖書の中で完全数と言われてるん And ですね。 number 7 means like the Bible is the number for perfection. で一般的にもラッキーセブンって言うでしょ。 And even, for just secular people, we say the lucky 7 is kind of the perfect number. だから7回のシリーズで
完璧に今年のリズムをね掴んでいきたい。 Therefore, through that series, we would like to learn how we can keep perfectly our rhythm. そして in 2020. 2020年良い信仰の歩みのスタートとしていきましょう。 And therefore have together a good start as we walk by faith into 2020. エイメン。 Amen. エイメン。それでは今日最初の聖書の言葉をご一緒に見ます。 Therefore, let's read together our first Bible verse ピリピの2章2節 in Philippians 2:22. Ready, go. あなた方は一致を保ち、同じ愛の心を持ち、心を合わせ、志を一つにしてください。 By being like-minded, having the same love, being one in spirit and one mind. 一致することを進めてます。 So it's like about unity here. ではもう一度声合わせ、心合わせて同じリズムで読みましょ Therefore, let's read again, with the same rhythm, with one heart. う。OK? Ready, go. あなた方は一致を保ち、同じ愛の心を持ち、心を合わせ、志を一つにしてください。 Okay, すごい English. ね。English, by being like-minded, having the same love, being one in spirit and of one mind. パウロという人が牢屋の中で書いた一節です。 That's a verse Paul wrote in prison. 誰に向けてパウロはこの手紙を書いた For んでしょう whom か。 did he write that verse? ピリピという場所の教会に向けてです。 He wrote it for that church in Philippi. つまりピリピにいるクリスチャンに向けて書 So いたんです、 he ね。 wrote that verse for the Christians there. 一致すること、一つとなることを、昨年の流行語大賞はラグビーで話題になったワンチーム。 And we had this topic as well in the rugby World Cup, like one team. So Paul is saying, the same thing here. 聖書ははるか昔からワンチーム掲げてるん I です think よ。 that's maybe was a kind of new thing, or again got kind of popular last year in Japan because of the rugby one team. But the Bible has been about unity for more than 2,000 years. だから本当は流行語大賞はパウロにあげないといけないんですよ。 Therefore, actually, that prize, of the buzzword prize, we should give it not to the rugby manager, but actually to Paul. でもそこで手を挙げる人もいます。いやいやちょっと待った。 But there, パウロだけじゃないぜって。 but there is actually a guy who says, no, it's not just Paul, actually. わしだって言っとるわ。 I have said it too. っていうのがペテロ。 And that's Peter. 第一ペテロ3章8節の言葉を読みましょう。 Because Peter too has said something similar. Ready, go. あなた方は皆心を一つにし、同情し合い、兄弟愛を示し、憐れみ深く謙遜でありなさい。 Finally, all of you, be like-minded, be sympathetic, love one another, be compassionate and humble. 一致すること、ユニティ、これは大切な聖書のテーマです。 So, the unity is a very important topic in the Bible. 今週ね、1月11日、111の土曜日、僕ね、結婚式、試式するんですよ And。actually, on this coming, on January 11th, Saturday, I have a wedding ceremony. で、夫婦において一致はめっちゃ大事でしょ。 And actually, when you think about couple, a couple, then unity is so important. 愛し合う関係において一致は大事で I す。 mean, to in the relationship, to have this unity. 健康的な人間関係で一致は超大事です。 And when you think just generally about healthy relationships, unity is so important. 隣にして言ってください。一致は超大事って。 Say to the person on your side, ichi jodaiji. Like, ね。だから初代教会のツートップと言ってもいいペテロもパウロもこの一致についての言葉を書き残した。 and therefore, actually, the two top leaders of the first church were focusing and emphasizing about the importance of unity. でも逆に言うとね、それだけ一致することってたやすいことじゃない、難しいんですよ。 And I think the reason for this emphasis is also because that's just how actually challenging it is to be united. なんで？ Why? 私たちが自己中心だからです。 Because we are just naturally self-centered. ついつい独りよがりになってしまうからで And す。 we want to do it our own way. We are not in rhythm. で、私たち愛し合う関係においてリズムを合わせていくにはどうしたらいいんでしょ And so how can we learn to be in rhythm with each other, to have loving relationships with each other? う。今日3つのことを話しま I'm す。 going to share 3 points of you ま today. ず1番目のポイントが引き込んでください。 So please write down for the それ first は one. 周りの音をよく聞くということです。 First one, listen carefully to the sounds around you.
ね、周りの音、周りの声を聞く。 Listen carefully to the sounds around you. 今日も私はバンド演奏で賛美を捧げました。 Today too, we had also a band, together with the church, we worshipped. 毎週これゼロからこれ作ってるからね、このステージも。 And actually, as you know, the stage, everything here is, from ground zero, we build it up. ね、音が出たり映像が出るってこれ実は普通じゃないから And ね。 it's actually not, we shouldn't take it for granted that we have the stage, that we have the screen, the sound. 朝から多くの人がね、奉仕に関わってます。 Many people come, right, early in the morning to set ね、 set 特 up. にサウンドやライトやテックチームに感謝したいと思いま Therefore, I want to す。 say again, thank you for ね、Thank you, the stage whole, team。 the stage team and all the people who come in the Yeah. morning to set up. 今年私も裏方で奉仕してみたい。前はちょっと恥ずかしいんだけど、裏方で奉仕したいという方はね、ぜひ牧師たちに声かけてください。 And maybe if some of you say, I'd like to serve this year too, more in the backstage, so please let us know. で、礼拝の前に必ずしていることがあります。 And there are always things actually before the service you have to それ prepare. がサウンドチェックですね。 And one of these things is the sound check we have to do. 自分の音が聞こえるように、 And sound check is all about, hearing your own voice, それだけで他の演奏者の声もよく聞 but こえる then ように。 also hearing the instruments or voices of the other people. 実は結構細かくチェックしてます。 And we have to check this kind of carefully. 自分の音もそうだけど、周りの音も聞こえないとリズムを合わせてハーモニーを奏でることできないからで But す。 because unless you can hear yourself and also hear the people around you, you can't, it's very difficult to get into the same rhythm. 人生も同じです。 I think our life 人 is 間 the 関係 same. も同じです。 In our relationships, it's the same. 周りの音を聞く。 Do we hear, the 周りの声を person? 聞く。 Do we hear the person on our side? それがリズムを合わせる大切な、そして基本的な秘訣です。 And that's kind of the most important thing, that we can actually be in rhythm with each other, that we can be able to listen. 僕は去年ね、結婚生活20周年迎えました。I've been married now for 20 years. ただただ妻の愛と忍耐のおかげです。 And I think just because, of my love and patience of my wife, we made it so far. 20ってもうみえちゃんよくわかってるね。妹だからね、一番見てるからね。24歳で結婚したんです、僕。 So I got married when I was 24 years old. まだ牧師としても駆け出しだったからもうがむしゃらでした。 And I, just started to work as a pastor. I put all my energy into the church もう教会の仕事一生懸命やってた。 and did my best, for the church, wanted to be a good pastor. でもそこで犠牲になったのは新婚の妻だった。 But I think I kind of sacrificed my wife as I, was working for the church. 僕は牧師だから教会に来ていろんな人の話を聞いている。 Therefore, as I'm pastor, I go, I'm in the church, I listen to all these people and で all. も愛ちゃんはずっと思ってた、私の声はいつ聞いてくれるの。 But my lovely Aijan, she always thought, when is Pastor Tantan listening to my voice? いつになったら私の声聞いてくれるのをずっと寂しい思いしてた。 And she was very lonely and felt lonely. でも愛ちゃん忍耐強いから But because she is so patient, 2年間も我慢して。 she just for 2 years waited patiently for me. 僕は全く気づかない。 And I didn't realize ハッピー anything. ハッピー。 I always thought, oh, Aijan is so happy, life is happy, church is happy. アホだね。 I was a fool. でもね。手話。結婚して2年経った頃、ついに彼女のマグマが噴火した。 But then suddenly, 2 years after we got married, my lovely Aijan just like a volcano. もう僕からするとこれ晴天の霹靂。 Boom, it was like an explosion. 可愛らしい愛ちゃんが家出というまるでテロ行為に出た。 And I felt like, what's going on here? My lovely Aichan became the terrorist of the house, kind of. 思い出すだけで震えてくる。 And just when I remember, just remembering that, I'm getting scared actually. 愛ちゃんが家出したんです。 Like, and she left the house, my Aichan. 牧師の妻が家出したんです。 And my, the pastor's wife left the house. 数日帰ってこなかった。 And she didn't come back for several days. でいつもいるはずの教会の集会に愛ちゃんがいない。 So I'm, have to go back to the church, lead all these meetings, and I is normally there, but she wasn't there あ anymore. るご婦人が僕に聞いてくるんで And す。 so these ladies asked me, あれ今日愛ちゃんは oh, Pastor Tantan, where is your lovely wife? 今日ちょっと I'm like, oh, she's a bit, I'm not 非 sure. 常に歯切れが悪いことしかできなかった。 They didn't know what to say. でもね、僕はこの2年目の妻の家でこの2年目の妻の家出事件でようやく僕はね、妻の声に耳を傾けることを But 学んだん actually, です。 through that happening 2 years after we got married and that she leaving, I'm really learned to
wow, I have to change, I have to be able to listen. 皆さん、人の心って繊細です。 Because the people's hearts are so sensitive. タンタンも Maybe you say, oh, you too, Pastor Tanta. 僕も繊細でしょ Me too, I'm very sensitive too, guys. う。ね、まるで豆腐を水の中から取り出すように。 So a heart of a human being is like you take this tofu out, you know, そ blah, blah, ーっと手のひらでこうやってやるでし blah. ょ。 You have to be very careful. うなぎを掴むようにギュッてやっちゃダメなんです It's not like the eel where you just, you know, get the eel like that. It's with tofu. The heart is like a tofu, not like an eel. 同じようにそっと人の心の声に寄り添っていく。 Therefore, you have the heart to take care very well, care like of tofu now, with the heart of people, そして否定するのではなくて丸ごと受け止めてみる。 and be able to listen to this, have this listening attitude and agreeing attitude to each other. そういう聞き方ができたら私たちの人間関係は驚くほどリズムが合っていくんだと And actually, when you're able to listen with a humble heart, then you will be able to adjust your rhythm with the person. 特に you 夫婦関 love. 係においてはそうですね。 And I especially think about relationships within a couple itself. ですよね、結婚している皆さん。 If you are married, you will know about what さ I'm あ、 talking 信玄の about. 言葉を読みたいと思います。 Let's read together again. Okay, ready, go. 言葉数が多いと失敗します。配慮を持って話す人が本当に知恵ある人です。Okay, in Proverbs, if you speak a lot of words, you will fail. Those who speak with consideration are the ones that have true wisdom. 少し自分の言葉を減らして、 So meaning like, you know, you step back from yourself, from wanting to talk 相 yourself, 手の言葉、心の声に耳を傾けていく。 and you give your ear, your attention to the person on your side or to the person you want to reach. そういうことを通して私たちはリズムを合わせていくん And です that's ね。 how you can adjust the rhythm, or we can adjust the rhythm to each other. 昨年嬉しかったこといっぱいあったんですけど、 I mean, there are many things I was very happy. その一つはこの日本教会のカウンセルチームができたことです。 Recently, I was very happy about this, several things. One was that we could rebuild our council team. アンディ、マサさん、サトシさん、そしてヒロシ君、キヨシのこの5名が So カウンセルチーム。 five team members: Andy, Masa, Satoshi, Hiroshi, Kiyoshi. No, five team members. で2019年の一番最後の日曜礼拝を終えた後もミーティングの時を持ちました。 And we had just after the last service in 2019, we had a meeting again. 何かを決めるというよりもカウンセルチームはいつも牧師たちの心の声を聞いてくれるんです。 And actually, more than just like discussing things or trying to solve problems, I really appreciate how the council members are listening. でこういうねカウンセルチームがいる教会ってそう牧師はそういないと思うんですね。 And I'm really so thankful that we as a church can have such a council team, a listening council team. 一年最後の礼拝を終えて改めて僕は幸せをかみしめたんです。 And that's why also after the last service in 2019, I felt really blessed as a pastor. 周りの声を聞くというのは周りに流されることではありません。 I mean, when you listen to the person on your side or the people around you, it doesn't mean that you have to lose yourself. 周りの声に耳を傾けるというのはそれは消極的なように見えて、実はそれはとっても積極的な愛の行為です。 And it's actually also listening is actually also not just like a passive thing where you're just like, are passive, but actually it's a positive, active thing of reaching out to the other person. 昨年はね、月に1回礼拝の後にライフグループの時間を持ちました。 Yeah, as I just also said, what we had in the announcement as well, we will have life groups again. 参加している方々からはとても良い感想を聞いています。 And I have heard from many people who joined the life groups that they really got so encouraged by it. 今日も礼拝後に行います。 And we are going to have after this service as well life groups. そしてアナウンスにあったように今年は月2回は行っていきたい。 And as it was in the announcements, we're going to have 2 times a month during this year. このライフグループを通してお互いの声を聞くということをぜひ実践していきましょう。 And we want to learn also through life groups actually to listen to each other. そしてパウロが言うように、ペテロが言うように、教会としてますます一致していきたい。 And as you know, Paul and as Peter was saying that we can, as we listen to each other, as we can grow in unity as a church. ワンチームです。 One team. 隣にしてください、ワンチームっ Say て。 to the person on your side, one team. 特に夫婦の人、ワンチームと。 Especially when you are sitting beside your wife or husband, one team, さあ buddy. 2番目のポイント書き込んでく So ださい。 second point, あなたのメトロノーム、こわばりを用意するということで。 prepare your metronome.
あなたのメトロノームを用意する。 Prepare your metronome. 昨年の9月に僕はカナダの教会に呼ばれてメッセージしたんです。In September last year, I was called by a church in Canada to come over and serve there. 日曜日はね、5つの集会で僕メッセージして、 And there was one, I mean, on one Sunday, I served in 5もちろん different 全部違うメッセージ。 meetings, and so 5 different messages. 結構こき使うなと思いなが I'm ら、 like, wow, they really そう gonna, そうそう、用いていただいて感謝。 they really gonna use me up. I thought, no, I mean, just joking. I was very インター happy ネッ that ト I に流れ could ちゃう serve. からね。I was very happy that I could serve. で、ある一つの集会が女性のための集会だった。婦人集会、婦人会。 And so one of these meetings was actually a meeting with these a little rather elderly ladies. で、何人かの女性が自分の好きなね、ワーシップソングとか自分の好きな賛美歌を発表して、それにまつわる理由とかエピソードを発表してみんなで歌うっていう会だった。 And in that meeting, these ladies actually were, sharing about their favorite hymn and then singing these hymns together. ちょっと面白い集会だったんですけ So ど、 I thought that was kind of interesting group. で、あるご婦人が発表したのはちょっと古い賛美歌だった。 Then one of these ladies really recommended or announced that she wanted to sing this really old 古 hymn. い賛美歌ってちょっとリズムが難しかったりするやつあるんですよ And ね。 actually, sometimes these old hymns are a bit difficult when it comes to 曲の rhythm. 途中でさ、テンポ変わるやつあるじゃないで And すか。 even during one song, actually, the rhythm might change in these old songs. で、リクエストしたご婦人がこう言うんです。まず皆さんでちょっと歌ってくださる？ And so she said, like, oh, I love this song. That's why can we sing it together? で、僕ら歌いました。 And so we start to sing. で、歌い終わったら、皆さん全然違う。 But then, as we finish, she's kind of disappointed a bit. Like, what's that? Like, it wasn't like as it should be. いきなり全否定。 And so it got a bit, a bit kind of tight in the meeting or a bit. 今から私が正しい歌い方で歌うから聞いてくださる？ And then she said, like, now I'm gonna sing, the right way. Are you みんなで ready to listen? みんなで聞きました。 And so we listened to her 彼女 singing. がソロで歌うのを聞いて、 And so when I hear that, I was in that meeting. 皆さん違い分かります？ So afterwards she said, do you understand how it's different, how it's correct? すると関西出身のちょっと癖の強いご婦人が鬼の形相で全然分からへんっていう。 And then one lady from Kansai, I mean Osaka, strong lady, she said, no, I don't see the difference. おいおい、この婦人会大丈夫かよ。 And I'm there, it's the only man thinking, oh, what's going on? Like, are they okay, these ladies? 俺ゲストだぜ。 I'm a guest here. What I'm ゲス supposed ト to の前で do? 喧嘩しないでよ。 Don't start to fight together. まあその喧嘩越しのやりとりってなんか仲いいからよくあるやりとりみたいなんですね。 But I realized actually, they're not fighting, but they're good friends. That's why it was normal. It was okay. まあでも結果的には教えていただいて、直していただいて、みんなでテンポ合わせて、リズムを合わせて一緒に歌うことできた。 Then we finally ended up actually to follow the lady and get the same rhythm and ending up singing the song correctly. 私たちはなんとなく習慣になっている自分のリズムがあると思います。 Therefore, I think we all have a rhythm which comes out of our habits. その習慣ってとても大事なんです I ね。 think our habits are very important. 世界的ベストセラー、人生を導く5つの目的を書いたリック・ウォレン牧師がこう言ってます。 Pastor Rick Warren, who wrote the bestseller called Purpose Driven Life, also said this about rhythm. 人格とは根本的には習慣の総計トータルです。人格とは習慣となって現れる行動に他なりません。 So he said about rhythm or habits, character is fundamentally the sum of our habits. Now, the habits going to give the rhythm and then the character. 人格とは根本的に習慣の総計です。Character is nothing but your habits. で、私たちはすぐ自己中心に傾いていく。 I mean, of course, our natural tendency is to be self-centered. だからずれていってしまうんです。 And so we are easily getting, off of our good habits or す our る rhythm. と or the どう good なる rhythm. か。するとどうなるか。 And what's gonna happen? ずれた習慣は私たちの人格にも影響を与え、人格を歪めていくということです。 Yeah, we get into not so good habits, and then it starts to influence as well our character. だからずれないように正しいリズムを刻んでいくツールが必要です。 Therefore, we need a tool which gonna help us that we don't get off our rhythms and our good habits. 音楽で言えば
メトロノーム。 And I mean, if it comes to music, it's the metronome, keeps you in the right rhythm. 私たちの人生にもメトロノーム必要です。 I think in our life, we need that sort of metronome as well. 実はニューホープには教会としてみんなが同じテンポで同じリズムで進むことができるようにメトロノームがあるんです。 And in New Hope, we have this metronome which helps us to be in the same rhythm as a church. 私たちそれをコアバリューと呼んでま And す。 we call them the core values. 今日皆さんに配られてますね、ニューホープのコアバリュー。 I think you got them, the 9 core values. これはニューホープ横浜だけじゃなくて世界中にあるニューホープチャーチ同じコアバリューです。 And these core values, these 9 core values are not just for New Hope Yokohama, but actually for all the New Hope churches. 9つあります。 And so there are 9. 実はいつもこのメインサービスの前に11時半からミニスターズサービスという小さな礼拝をしていますけども、 And as you know, we have always a minister service before the main service. そのミニスターズサービスでは必ずこのメトロノーム、コアバリューを一緒に読んでます。 And during the minister service, we always read at least one of these core values every time. それは私たちがリズムを合わせるためです。 As this is like our metronome, so that we can, be on the same rhythm as a church. 詩篇133編の言葉を一緒に読みたいと Let's 思い read ます。 again in Psalms 133. Very go。見よ、兄弟たちが一つになって共に住むことはなんという幸せ、なんという楽しさであろう。 Okay, in English, how good and pleasant it is when God's people live together in unity. 一致するということは何度も言うけどたやすいことではないですね。 So the unity is not something which you can take for granted. It's 国でもそうです。 not coming easy, neither for countries, 組織もそうです。 nor for societies or enterprises, 人と人だってなかなか一致でき nor ない。 for relationships. It's not coming easy. 歴史の中ではなかなか一致してこなかった。 And when you look at history, unity is hard to find. むしろ争いがあって分裂が起きてきた。 And there's so many divisions and so many wars when you look at history. 正直に言えば教会だってそうです。 And even in the church, it's like that. ね、そしてその最も悲惨な例は戦争ですよね。 And the worst which can happen is war in the end when things get out of unity. 身近なところにだって不一致がある。 And so you can have into a very 家庭内における不一致から離婚が生まれることだった。 and when it comes to family, it's gonna end up in a divorce if you can't keep unity. つまり人間というのは自己中心だから一致する方向よりも反対に向かっていく性質を持っている。 And our natural tendency as a human being, as we are self-centered, is not towards unity, but towards disunity. でも一致することに価値を置くならば、努力するならば、それはなんという幸せ、なんという楽しさというこの上ない喜びを味わうことができる。 But Psalm 133:1 tells us if actually we can, get there and hold on to the unity, how beautiful, how powerful is it then? ぜひね、今日皆さんにトライしてほしいことがあるんです。 So I'd like you to try something today. それはこのニューホープのコアバリューを参考にしていただいていいので、自分のコアバリューを作ってみてください。As we have these 9 core values from New Hope, try to make your own core value. 結婚している方は、ご夫婦のあなたのご家庭の家族のコアバリューというのをぜひ作ってみてください。 And maybe in case you're married, try to find out what, as a couple or as a family, what is your core value? さあ、最後のポイントです。 Okay, so let's go to, or this will bring us to our last point, third point. 指揮者はイエス・キリストです。 Jesus Christ is our conductor. 指揮者はイエス・キリストです。 Jesus Christ is our conductor. ヘブル12章2節の言葉。I'm going to read with you Hebrews 12:2. Okay, very good. 信仰の創始者であり、完成者であるイエスから目を離さないでいなさい。イエスはご自分の前に置かれた喜びのゆえに、恥ずかしめをものともせずに十字架を忍び、神の御座の右に着座されました。Okay, English speakers, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. バンドの演奏でもオーケストラでもリズムを合わせるために大事なことはみんながテンポを合わせることです。When it comes to a band or to an orchestra, one of the very important things is to adjust the rhythm to each other. だからオーケストラだったらみんな指揮者を見るわけです。 Therefore, in an orchestra, actually, everybody is looking at the conductor because he gives the rhythm. 指揮者が振るそのタクト。As the conductor
moves his hand, そこに演奏者全員の目が注がれていくわ all け the です。 players watch him, are focused on him. 私たちの教会の指揮者は誰でしょうか？ Who is the conductor of New Hope Yokohama? 牧師でしょうか？ Is it the pastor? いいえ、牧師ではないんです。 No, it's not the pastor. カウンセルでしょうか？ Is it the council members? いいえ、カウンセルでもないん No, で it's す。 not the council members. 私たちの教会の指揮者はイエス・キリストです。 Like Jesus Christ is the conductor of the church. もう一度言います。私たちの教会の指揮者はイエス・キリストです。 Jesus Christ is the conductor of New Hope Yokohama. だから毎週礼拝を通してイエス・キリストを見上げていくんです。 Therefore, as we gather together every week to worship, we want to focus, fix our eyes on Jesus, our conductor. 1週間の間にずれてしまったそのリズムをもう一度立て直すんで Why す。 do we do that? We do that so that we can come back if our rhythm during the week got off rhythm. あるいは毎日のディボーションを通してイエス・キリストを見上げていくんです。 And as we do devotions every day, that's the same thing. We go back to the right rhythm, to focusing on Jesus. だからニューホープ横浜では同じ聖書通読表に従って同じ歌詞を読んでます。 And that's why also as a church we read through the same Bible reading plan. 今年もこういうプランあります。 And this year too, we're going to print the plan months per 毎 month. 日同じ聖書箇所を読んでいきます。 And we read together the same, the same verses, the same text. 昨年毎月このようなしおりを皆さんに配布しました。 And we print out these cards for you guys. よかったでしょ？ Isn't that nice? 今年も皆さんに配布します。 And so this year too, we're going to print the reading plan. 1月と2月は去年と同じデザインですけど、3月からはデザインリニューアルしますから楽しみにしてく So ださい。 the first 2 months we had the same design as last year, but from the March we're going to have a new design. So let's look forward to the new design. 礼拝を通して、日々のデボーションを通してイエス様を見上げていく。 Therefore, as we worship together weekly and as we read the Bible, that's our way to look up to Jesus, to fix our eyes on Jesus. 共に同じ指揮者であるイエス様を見上げていく。 Meaning, to give him as a conductor the place to correct our rhythm. そうしてリズムを合わせていくんですね。 Therefore, as we do that, our rhythm gonna be adjusted to his rhythm. 皆さん、イエス様を見上げていくなら絶対大丈夫です。 Whenever we fix our eyes on イエ Jesus, ス様というメトロノームはぶれません。 we're gonna be okay because he as a イエス metronome, 様にリズムを合わせていけば絶対大丈夫。 he is perfect. なぜ？ Why? ヘブル13章8節のことを読みましょう。 Let's read together in Hebrews 13:8. Ready, go! イエス・キリストは昨日も今日もいつまでも同じです。 Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. このイエス様にリズムを合わせていく。 Therefore, let's adjust the rhythm to Jesus who keeps the same rhythm. 僕はね、サーフィンするのでよく海に入ります。 As I love surfing, I'm off in the ocean. よくね、タンタン牧師毎日入るんですかって聞かれま And す。 some people ask me, Pastor Tantan, are you going to the ocean every day? さすがに毎日は入らないです。 No, not every day. 年間たった120日しか海に入りません。 Maybe only 120 days a year I'm actually in the ocean. ちなみに大晦日も夕方5時半まで海に入ってました。 And actually, just the last day of last year, until 6 or 5:30, I was in the ocean. そして1月1日年を明けて初日の出を海の中で迎えました。 Then first day, like January 1st, I was in the ocean when the sun rose. So it was nice, to finish 皆さ the year and ん start サ the ーフ year. ァーが海に入るときもね、やっぱりリズム大事なんですよ。 In the ocean, and when you think about the ocean, there's actually also as wellねえ、よいちさん。 an ocean rhythm. 何のリズム？ What kind of rhythm does the ocean have? 波のリズムがあるんです。 It's the rhythm of the waves. どういうことかというと、海にもね、干潮とか満潮とか潮の流れ、動き、リズムがあるんです。 High tide, low tide, like there's a rhythm of the ocean. だから僕も持ってます。よくサーファーつけてるんですけど、腕時計にこういうタイドグラフっていうね機能がついてるものが僕もよくつけてます。 And actually, as a surfer, many surfers, me too, we have this tide graph function which on our watch, which tells you the rhythm of the ocean. で波のリズムに合わせて良い波に乗るためです。 And we have that surfer metronome to help us to get onto the right wave. 皆さん、信仰の創始者であり完成者であるイエス様から今年目を離してはいけない。 Therefore, today, ladies and gentlemen, this year, let's keep our eyes focused on our wonderful metronome, Jesus, who gives the right rhythm to us. 2020年の最初の日曜日、改めてイエス様を見上げる、イエス様から目を離さないということを心に定めたい。
Let's today, as we start into this new year, commit ourselves to keep our eyes having fixed on Jesus. そして究極的にはイエス様のリズムに合わせていくときに私たちは2020年最高の波に乗ることができる。And so that we, as we intentionally adjust our personal rhythm to the rhythm of Jesus, that we can, experience the best 2020. アメン。 Amen. エイメン。イエス様のリズムに合わせるために、イエス様を覚えるために、イエス様は生産式を教えてくれました。And Jesus actually gave us the Lord's Supper in order to help us to adjust to His rhythm. 今日はこれから生産式を行います。we would like to take the Lord's Supper together today. これはイエス様十字架にかかられる前の晩、弟子たちと最後の食事をとるときにパンを取って祝福祈って、それを裂いて弟子たちに与えた。And Jesus, in the night before he was betrayed, he had a meal of his disciples, and he took the bread. ブドウ酒の杯も同じようにされた。And he gave the bread and gave the wine to the disciples. これを守るようにと私たちに教えられた。And he shared with them, whenever you eat from this bread and drink こ from の生産 this. 式は私たちの罪のために十字架にかかって身代わりの死を遂げられたイエス様を示すものです。This wine, remember what I did for you. So the Lord's Supper is to remember God's love, remember the rhythm Jesus gave 今 us. からこのパンとブドウ酒回ってきます。 Now we're going to share with you the bread and the grape juice. イエス様を救い主と信じる方はどなたも取ってください。 Therefore, if you, believe in Jesus, 今 your 年イエス様 Savior, とリズムを合わせたいという方はどなたも取ってください。 if you want to adjust your life's rhythm with the rhythm of Jesus, please take from the bread and from the grape juice. そして全員に回ってから一緒に味わいます。 Then let's together savor, or let's together taste the bread. そして今このパンとブドウジュースが回ってくる間、イエス様の十字架が誰のためだったのか、何のためであったのか、もう一度思い巡らしたいと思います。 And before we eat and drink together, let's remember personally what the meaning and the power of the cross and of the love of God shown in Jesus. 私たちの主イエスは渡される夜パンを取り感謝してこれを先こう言われました。取って食べなさい。これはあなた方のために与える私の体です。私を覚えるためこのようにしなさい。私たちの主イエスは同じように杯を取り感謝を捧げて後言われました。この杯は私の血による新しい契約です。これを飲むたびに私を覚えなさい。On the night on which Jesus betrayed, he took the bread and said, he broke it, and after giving thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." He did the same thing with the cup after they had eaten, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Every time you drink it, do this in remembrance of me." Every time you eat this bread and drink this cup, you broadcast the death
of the Lord until he comes back again. イエス様の十字架を覚えながら信仰と感謝を持って一緒に味わって。Therefore, as we remember the love of Christ on the cross, let's eat the bread. 皆さんお立ちください。一緒にお祈りしたいと Please 思います。 let's stand up and pray. 恵み深い天の父なる神様、 Heavenly Father, 私たちの罪の身代わりにイエス様が十字架にかかり死んでくださったことを感謝します。 thank you for having sent Jesus who went to the cross for our sins. あなたの愛と犠牲の家に私たちを救ってくださり感謝します。 Thank you. We are so thankful that you have saved us through your love and through あ your なたの sacrifice. 愛と恵みを覚えて今週も歩んでいきます。 And we want to go into this year by remembering your love and grace. 今日も明日もこの2020年、いや私の人生の生涯、あなたに目を向け、あなたにリズムを合わせて生きていきます。 And Lord, we want today and tomorrow and for 2020 look up to you and adjust our rhythm to you. 周りの声を聞くことができるように、 Help us that we can have an ear which is able to listen to people around 愛 us. する人と心を合わせていくことができるよう That we can adjust our rhythm to the people we love. に、何よりイエス様に心を合わせていくこと More が than できるよう anything に、 that we can adjust our rhythm to キ your リスト rhythm, の Lord. 心を我が心とすることができるように、 Help us, Lord, that your heart can become our heart. すぐにずれてしまう私たちをあなたへと引き戻してくださいますように。 And as we so easily get off the right rhythm, bring us back again to your rhythm. 今イエス様から離れてしまっている心に浮かぶあの人も今年イエス様に戻ることができるように導いてください。 We pray, Lord, that anybody whose heart went away from you can come back again in 2020 to you. ここにいらっしゃる一人一人の心、歩みを、体をあなたが支え導いてくださいますよ We うに。 pray, Lord, for the blessing and the leadings of each person who is here today. 愛するイエス様の名前でお祈りします。 In Jesus' name we pray. And all God's people say together, Amen, Amen. 今日も皆さんと一緒に礼拝できて本当に嬉しいです。 I was so happy that we could worship together 最後に today. 賛美を持って礼拝を終わりましょう。 Let's finish with our last worship song.